Pernahkah kamu berada dalam situasi di mana semakin kamu berbicara, masalah justru semakin besar? Atau mungkin kamu merasa bahwa setiap perkataanmu malah membuat orang lain salah paham? Bagaimana jika saya katakan bahwa diam seringkali lebih kuat daripada 1000 kata? Jadi dalam video ini, saya akan membahas kenapa diam bukan sekedar emas, tapi solusi yang bisa menyelesaikan masalah paling rumit. Stay tuned, karena apa yang saya jelaskan di sini belum pernah dibahas secara mendalam oleh orang lain. Jadi yang pertama, diam itu emas. Banyak orang menganggap diam itu emas, hanya sekedar ungkapan bijak yang sudah ketinggalan zaman. Padahal ada filosofi yang mendalam di baliknya. Diam adalah simbol kekuatan dan kontrol diri. Ketika kita diam, kita memberikan waktu pada otak untuk berpikir sebelum bertindak. Diam juga memungkinkan kita menghindari kata-kata yang mungkin menyinggung atau memperburuk situasi. Coba pikirkan, dalam konflik, apa yang terjadi saat kamu terus berbicara tanpa henti? Masalah seringkali semakin kusut. Tapi jika kamu memilih diam, kamu menciptakan ruang untuk berpikir, mengamati, dan menemukan solusi terbaik. Diam bukan tanda lemah, tapi tanda bijaksana. Terus yang kedua, kenapa diam itu adalah solusi? Ketika kamu menghadapi masalah, banyak orang terburu-buru untuk berbicara atau bertindak. Tapi tahukah kamu bahwa diam sebenarnya memberikan 3 keuntungan besar? Misalnya, mengontrol emosi. Ketika kamu diam, kamu memberi waktu pada dirimu sendiri untuk menenangkan emosi. Emosi yang tidak terkendali adalah penyebab utama keputusan buruk dan konflik. Diam membantu kamu menghindari kata-kata yang mungkin menyakitkan atau memperburuk keadaan. Terus memberi ruang pada orang lain. Dalam sebuah konflik, seringkali kita terlalu sibuk berbicara sehingga lupa untuk mendengar. Padahal mendengarkan adalah cara terbaik untuk memahami sudut pandang orang lain. Dengan diam, kamu memberikan ruang pada orang lain untuk berbicara dan menyampaikan maksud mereka. Terus menunjukkan kedewasaan. Dia menunjukkan bahwa kamu tidak terburu-buru untuk membuktikan dirimu benar. Ini adalah tanda kedewasaan, karena kamu lebih peduli pada solusi daripada memenangkan argumen. Sekarang mungkin kamu bertanya, kalau diam itu emas, bagaimana cara menggunakannya dengan benar? Apakah cukup hanya diam saja? Jangan kemana-mana, karena setelah ini saya akan membahas cara-cara praktis untuk menggunakan diam sebagai strategi menghadapi masalah. Terus yang ketiga, cara menggunakan diam sebagai kekuatan. Diam tidak berarti pasif atau menyerah. Diam adalah strategi aktif yang harus digunakan dengan bijak. Jadi saya akan menjelaskan langkah-langkah praktisnya, yaitu tarik napas sebelum bereaksi. Ketika menghadapi situasi yang memancing emosi, hal pertama harus kamu lakukan adalah berhenti dan tarik napas. Ini memberi otakmu waktu untuk berpikir jernih. Jangan biarkan emosimu menguasai dirimu. Terus amati dan dengarkan. Ketika kamu diam, gunakan waktu itu untuk mengamati situasi. Dengarkan baik-baik apa yang dikatakan orang lain. Kadang, solusi terbaik muncul hanya dengan mendengarkan. Jangan terburu-buru untuk menyela atau membantah. Terus pikirkan dampak kata-katamu. Sebelum berbicara, tanyakan pada dirimu sendiri. Apakah yang akan kamu katakan ini akan membantu atau justru memperburuk situasi? Jika ragu, lebih baik diam. Terus pilih waktu yang tepat untuk berbicara. Diam bukan berarti tidak berbicara sama sekali. Tapi berbicaralah dengan waktu yang tepat. Ketika emosimu sudah stabil dan kamu sudah memikirkan solusinya. Terus yang keempat, diam yang menyelesaikan masalah. Biar saya beri contoh nyata. Bayangkan, kamu sedang bertengkar dengan teman atau pasangan. Ketika emosi memuncak, biasanya kita cenderung membalas dengan kata-kata kasar. Tapi apa yang terjadi jika kamu memilih diam? Ketika kamu diam, kamu memberikan ruang pada lawan bicaramu untuk meredakan emosi mereka. Dalam keheningan itu, mereka mulai merenung,
Seringkali orang yang tadinya marah justru akan menyadari kesalahan mereka sendiri. Atau dalam negosiasi bisnis, orang yang terlalu banyak bicara seringkali kehilangan kontrol. Sebaliknya, orang yang diam dan mendengarkan dengan baik seringkali menemukan celah untuk mendapatkan keuntungan terbaik. Jadi teman-teman, diam itu bukan tanda menyerah atau lemah. Diam adalah tanda bahwa kamu memiliki kendali penuh atas dirimu sendiri. Dengan diam, kamu menunjukkan bahwa kamu tidak perlu membuktikan dirimu melalui kata-kata. Kamu memilih untuk fokus pada solusi, bukan drama. Ingat, tidak semua masalah perlu diselesaikan dengan perdebatan. Kadang yang kamu butuhkan hanya diam, mendengar, dan berpikir jernih. Jadi mulai sekarang, cobalah untuk menggunakan diam sebagai senjata rahasiamu. Kalau kamu merasa video ini bermanfaat, jangan lupa like, share, dan subscribe channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya dan tetaplah belajar untuk menjadi versi terbaik dari diri kamu sendiri. Saya Asontrial, bye.